Cześć, to Łukasz Jachowicz z podcastu Świat w 3 minuty. Z okazji podcastowego Dnia Dziecka zapraszam Cię dziś do wysłuchania wiersza Juliana Tuwima W aeroplanie. Miała babcia kurkę. Kurkę złotopiórkę. Wesołą kokoszkę zwariowaną troszkę. Kiedyś jej ta kurka uciekła z podwórka, babcia za nią truchtem drepce. Wracaj! Krzyczy. A ja nie chcę. A tam zaraz blisko to było lotnisko. Kurka się tam zapędziła, aeroplan zobaczyła. A że była dobra skoczka, wskoczyła tam nasza kwoczka, wtedy babcia hopla, też na aeroplan. Jak nie zaczną się szamotać, drapać, dziobać, rzucać, miotać, szarpać, łapać się za rygle, to przy skrzydle, to przy śmigle, aż przez takie szamotanie, motor warknął niespodzianie. Śmigło kręci się jak fryga i samolot w górę dźwiga. Kurka wskrzek. Babcia w płacz. Co się dzieje? Kurko, patrz! Kurka w bek, babcia w krzyk, on sobie kozła fik! Kurka gdacze, babcia płacze, on sobie buja, skacze. Coraz wyżej się unosi, chociaż babcia błaga, prosi. Chociaż kurka motor dziobie, kółka drapie, śrubki skrobie, aeroplan coraz chyżej, coraz śmielej, coraz wyżej. Na dół popatrzyły? Dziwy zobaczyły. Wielkie góry jak kubki piasku, wielkie drzewa jak krzaczki w lasku, rzeki srebrne wstążeczki, łąki, zielone chusteczki, domy, klocki drewniane, pola, kratki malowane, jeziora jak donice, pociągi jak gąsienice, ludzie jak mrówki, krowy jak boże krówki, a kurek to nawet nie widać. Popatrzyły do góry, co zobaczyły? Chmury? Akurat. Chmury już w dole były i ziemię zasłoniły. Ach babciu, krzyczy kurka, na głowie stanął świat. Aż tu naraz, w środku nieba, księżyc zjawia się przed niemi, ze 100 razy chyba większy niż ten, który widać z ziemi. Przymrużył jedno ślipie, a drugim groźnie łypie. Otworzył usta jak okno i byłby samolot połknął, ale babcia zeskoczyła i się nagle obudziła. Patrzy, porządek wszędzie, nic złego się nie dzieje. Kurka siedzi na grzędzie i z babci się śmieje. Pamiętaj, że dziś znajdziesz więcej wierszy w sieci specjalnie dla ciebie. Spróbuj znaleźć je wszystkie. Kiedyś tak. Będziesz miał dorosłą duszę, kiedyś tam, kiedyś tam, ale dziś jesteś mały jak okruszek, który los.